7-6 sendi inn á Atkinson og hér fer hann að kjörnunni og þá rétt Sjáum þetta aftur og vartamenn inn í hringnum Hann fyrir utan hringinn, þannig ef þetta rauðningur þá þetta löglegt Það má ekki verið inn í hringnum, sjáum rauða hringinn fyrir utan hringinn Sjáum þetta aftur Þetta spurning stöngir inn að stöngir út að